ХӀунда аьлча Ӏелам стагана лийча, и тӀекхийча дерг ислам дин ду. Цо цунах къехкош болу нах, цо уьш ислам динах къехкош бу. Цо цунах юхабогӀуш болу, юхатухуш болу нах, цара гам деш дерг, иза ислам дин ду, ислам динах юхатухуш бу цо нах. Цундела цхьана стагана хуьлуш дац и, ахь луьйш волу цхьана Ӏелам стагана, цуьнан хуьлуш дац иза. Ахь деш долу зе, ахь къахкош болу нах, цо кхетош долу, цо дуьйцуш долу, цо кхайкхош долу, цо Ӏамош долу, цо айбина долу ислам динах бу ахьа къехкош болу нах, ахьа юхатухуш болу нах, ахьа луьйш деш долу зе, цу даӀват новкъана деш ду ахь. Цу даӀват новкъана деш долу зе ду ахь. Цундела Ӏелам нахе ахь ладоьгӀча, я Ӏелам нахе, хьо бес-бесара Ӏелам нахе хьаьжча, цу даӀватан новкъарло йина йолу меттигаш яц шайна цу Ӏелам наха, цара уьш муха терго лоцу. ХӀинца хийла Ӏелам стагана цхьа масане цхьа кхечу агӀор, кхечу бахьанаца и ца везаш верг хир ву, цуьнгара Ӏилма ца оьцуш верг хир ву, я цуьнца бала боцуш верг хир ву, бес-бесара нисло-кх хьолаш, я цхьа кхечу хӀуманца шен, цхьа дуьненан хӀуманца цхьа шен хӀуманаш нисделларг хир ву, амма и дерриге цу Ӏелам наха тергал ца до. И дерригенах цу Ӏелам наха бӀаьрг нехар ца туху. Иза нийса долу шена Далла гергахь хуур ду, я ша къинтӀера ваьлла, дуьнен чохь шена долуш декъана ша къинтӀера ваьлла, и хӀуманаш Ӏелам наха юьхьар лаца а ца лоцу. Амма ас дукха тидам бинарг, Ӏелам наха чӀогӀа юьхьар лоцуш дерг, и шен даӀватах, и шен Ӏилман некъах нах юхабетташ болу нах буй, уьш цу Ӏелам наха, уьш чӀогӀа юьхьар лоцуш бу. Цаьрца чӀогӀа шакепара юкъаметтиг а хуьлу цу Ӏелам нехан. Шайх Мухьаммад Хьасане иштта шена леррина къинтӀера валар дуьйцуш, шен догӀуш долчу хьакъана ша къинтӀера ваьлла. Шена догӀуш долчу хьакъана ша хьайна ма-луъу лелае, хьайна луъург де, ша къинтӀера ваьлла. Амма хӀокху юкъахь сан деккъа сан хӀуманаш дац хӀокху юкъахь. ХӀокху юкъахь ахьа сан некъах юхабиттина болу нах, сан даӀват некъ хӀара сан хӀума дацара, хӀара сан киснара хӀума дацара, хӀара Делан дин дара. Кху динах ахьа юхабиттина болу нах, цуьнах Делан хьакъ ду цу юкъахь. Цуьнах жоп цигахь, цуьнца царна къасто дезар ду Аллахьца. Сайна догӀуш долу хӀуманна со къинтӀера ваьлла. Делахь со къинтӀера ваьллера аьлла чекхдолуш дац, хӀокху хьайн Делаца долу хьакъ иза цигахь шаьш къастор ду аша. Иштта шайх Мустафа Ӏадавига хаттар дича, цо къематдийнахь сан довхой, сан ца олу, тхан олу, тхан довхой бу и нах, тхан къематдийнахь оха дов кхайкхор ду Аллахьан гергахь, оха бехке бийр бу уьш, оха дов кхайкхор ду цаьрга. Иштта Хьувайнис олучу хенахь, иза иштта цу маьӀне къамел хьанна хьокъехь деш дара? Шайн даӀватах нах юхабетташ болчарна. Шен къаьсттина, шена цхьа тӀекхевдина, шен долчу хӀуманна тергал дӀа ца до цара иза. КъинтӀера вала бохуш дерг ахь ала ца оьшу, ша ахь и дан а дале къинтӀера ваьлла волуш ву ша. И ахь дуьйцуш долу къинтӀера валий, ас соьгара хӀара даьллера, ца даьллера, уьш дийца а ца лаьа царна. Уьш хаза а, бала а бац церан, хӀунда аьлча шайн хӀуманна лелаш бац уьш. Амма шен даӀватан хьо новкъарло йинарг вуй, цуьнан царна дов чӀогӀа хуьлу. Шайх Мустафа Ӏадавис оьгӀаз оьхуш, къематдийнахь, иншааллахӀ, тхан довхой хир болуш ма бу уьш. Къематдийнахь Аллахьан гергахь оха бехке бийр ма бу уьш. Ша санна болу Ӏелам нах бу шайхо буьйцуш. Къематдийнахь, иншааллахӀ, оха бехке бийр ма бу уьш Аллахьан хьалха, хьан динах нах ма къехкийра цу наха аьлла, цу тхан довхой я, уггар хьалхара болу довхой я, уьш ма бу къематдийнахь бохуш. Иза цундела хӀокху дерригенах кхета дезаш дерг, и Ӏелам нахана лерра, и хьо тӀекхийдаш дерг, иза Ӏелам стаг вац, иза цхьа адаман тӀекхийдаш вац хьо, хьо тӀекхийдаш верг Делан дин ду. Делан дин ду хьо тӀекхийдаш верг. Цундела бохуш ду хьалхалера жайнашкахь имам ТӀахьави Ӏакъидат жайни чу а хьажахь хьо. Имам ТӀахьави вай кху дешар юкъахьа, имам ТӀахьави жайна ду, леррина шен цу бӀешаре вай дӀакхаьччахьана. Цигахь вай тӀе а кхочур ду-кх цунна, цу Ӏакъидат жайни чохьа Ӏелам нахана лер дуьйцу цо. Ойла йой аша, Ӏакъидат жайни чохь, ва Ӏакъидат жайни чохьа Ӏелам нахана лер, хӀокху чу хӀун дан далор дара иза? И иштта коьрта хиларна далор дара-кх. Муьлхха замангахьа, Ӏакъидат жайна яздочу хенахь цу замангахьа чӀогӀа коьрта долуш долу хӀума дуй, чӀогӀа коьрта нахана юкъахь доьжна долуш долу лазар, цуьнах дерг Ӏакъидат жайни чу хьахадой яздеш хилла. Масала, имам Барбахарис ма яздарра шен Ӏакъидат жайни чу маьхьсеш тӀехула масхьа дар. Маьхьсеш тӀехула масхьа дар мегаш ду аьлла. А фикъхан гӀуллакх ма ду иза, Ӏакъидат чу хӀунда язур дара иза? Цу замангахьа и маьхьсаш долу мас дан мегар дац бохуш долу и хӀума, цунах гӀовгӀа яр яьлла, тӀаккха цо шен Ӏакъидат жайни чу яздо, хӀара коьрта хӀума, коьрта лазар хилла шен замангахь лаьтташ хилар терра, иза цу чу яздо цо. Иштта имам ТӀахьависа шен Ӏакъидат жайни чу яздо, цу Ӏелим нахана луьйш волу стага и нийса новкъара ваьлла ву шуна олий. Шен Ӏакъидат жайни чохь дуьйцу Ӏелим нахана лер ала гӀертарг, билгал даккха гӀертарг, цу Ӏелим нахана лер бохуш дерг, иза уммато дукха хьалхара дуьйна замангахьа, аскепара мах хадош, схьадохьуш долу хӀума, иза и хьо лер, и хьо тӀекхийдар, иза цхьа до арахь воьдуш волчу стагана тӀекхийдар, я иза и адамана тӀекхийдар аьлла, я иза Ӏелим стаг волуш, иза цхьа веза стаг волуш аьлла тӀекхийдар аьлла дац. Цуьнгахь дерг Делан дин хиларна ду. Цуьнгахь цо дуьйцуш дерг, цо кхайкхош дерг, цо юьйцуш йолу Ӏакъидат, Делан Ӏакъидат, Делан дин, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ цуьнгахь, и хиларна цо нахе дӀабовзуьйтуш берг. ХӀинца ахь цунна лелуьйш, ахь цунна сакхталлаш лоьхуш, ахь цунна буьхтанаш деш, ахь цунах нах къехкабар, ахь деш дерг хӀун ду? Аса Делан динах дӀахьийзош бу ахь нах. Аса Делан динах къахкош бу ахь нах. ХӀорш шайн Делан дине ладоьгӀна, шайна Делан динах дерг Ӏамо гӀерташ болу, Делан динах долчуьнга ладугӀуш болу, Делан динах дерг шайна довза гӀерташ болу нах, ахь цхьа ерг йоцург тӀе цӀераш кхуллий, и йолуш ерг елахь, гӀийбаташ дой, сакхталлаш елахь, уьш гуча а йохий, ахьа цунах нехан, цунах дог доккхий, ахьа цунах нах къахкабо, хуьлуш дерг, хӀара дин эца хьан тӀебаьхкинера, ахь цунах и гам вина, ахь цунах нах букъ тохийтича, хӀинца цара динарг и шайн Ӏамо лерина долу дин дуьсу церан. ХӀинца цара деш дерг, иш ахь къахкийнарг Делан динах тоьхна цара и букъ, ахь къахкийнарг Делан дин ду царна. Цундела гӀуллакх чӀогӀа забаре дац, гӀуллакх чӀогӀа кӀезиг хӀума дац. Цундела ду цунах дерг, вай хӀинца ма-аллара, Ӏелим наха мунепкъалла ду иза аьлла билгалдаьккхинарг. Ӏелим нахана луьйш верг иза мунепикъ стаг ву, цӀена бусулба стаг хила йиш йолуш вац иза, Делан дин тӀе цӀена бусулба стаг кхийдар ма вац. Амма мунепикъ цу Ӏелим нахана тӀе хӀунда кхийда? Ӏелим наха билгал муха доккху иза? ХӀунда кхийда иза Ӏелим нахана тӀе аьлча, и дин тӀе кхийда волавелча и гучувер ма ву. И цуьнгахь долуш долу мунепкъалла ду, и гучудер ма ду хьуна иза Аллахьан ле волавелча, иза пайхамаран ле волавелча, и Къуръанан ле волавелча, хьуна и мунепикъ ша ма-варра гучувер ву, хӀинца кафир хир ву цунах, мунепикъ хир вац. И ша ма-варра кафир хьуна гучувер ву иза, муьлххачунна а гучувер ву иза, Аллахьан ле волавелча, бусулба динан, пайхамаран, Къуръанан ле волавелча. ТӀаккха цундела цо хӀун до, и шен мунепкъалла къайлахьош, и шена ле лууш долу Аллахь, пайхамар, Къуръан, динна шена ле лууш долу, ша реза воцуш долу хӀара хӀуманаш дуй, хӀорш къайла а хьой, хӀара хӀуманаш дуьйцуш волу стаг вуй, цуьнан лоькху иза. ХӀокхахь цхьаъ хӀара дуьйцуш Ӏелим стаг дӀахӀутту, и цуьнан лоь, важа кхиниг дӀахӀутту, и цуьнан лоь, важа дӀахӀутту, цуьнан лоь, важа, цуьнан 10, 100, цхьаъ а мегаш ван вац, вац. Ва цхьанна замангахь вац. Тахана хӀара цхьаъ валлалца цхьа Ӏелим стаг, цхьа нийса дерг девзаш, нийса Ӏакъидат хууш, я хӀинца тахана замангахь бес-бесара махкашкахь шайн дукхаллица бехаш болу Ӏелим нах а цхьаннена нийса Ӏакъидат ца евзина, уьш я цхьана замангахь ца хилла, уьш массо а заманашкахь телхина хилла, 1400 шо даьллачу хенахь хӀокхунна нийса Ӏакъидат евзина, хӀокхунна нийса дин а девзина, хӀора цхьаъ ву вохка ца луш верг, хӀара цхьаъ ву паччахьашна дезахь ца дезахь нийса дерг дӀаолуш верг. ХӀара мила ву цхьаннена хууш а дац, хӀара цкъа цхьаннена гина а вац, интернет чохь ур-атталла шен цӀе язйой а хуьлуш а вац. Делахь а Дала хӀара 1400 шо даьллачу хенахь дин тодан ваийтинарг и хуьлуш ву-кх, и цхьа нийса Ӏакъидат йолуш. 1400 шар юкъахь цхьа нийса Ӏакъидат йолуш Ӏелим стаг ца хилла, я шайн дукхаллица баьӀнашкахь тахана а цхьаьна болуш болу Ӏелим нахах цхьа а нийса Ӏакъидат йолуш Ӏелим стаг ца хилла, хӀара цхьа мила ву ца хууш волу цхьа хьенех вайна валлалц, Дала къайле тайарг.